Wakichäwisampi sarantakipuniñäni, Bolivia TV uñtaniri jurata marka markachirinaka. Aka alwanxa Universidad Pública de El Alto jach'a yatiqañ tuqitwa purt'anipxaraki aka lingüística e idiomas tuqita. Kunatix aka yatxataña tuqinxa 90 kuti Congreso Nacional de Lingüística e Idiomas jach'a mathapïwiwa apasiri sasinawa sapxaraki, uka tuqitwa jumanakaru jawillt'awayapxätam, ukhamaraki kuna amtanak tuqisa uka tuqinxa yatxatawayapxäni, kunanakatsa aruskipawayapxäni, uka tuqitwa jumanakaru uñt'ayawayapxarakïtam. Ukhama jank'akipuni arunt'asiñäni jupanakampi. Jiwasampi jikxatasiwa jilata José Luis Lima, jupaxa lingüista, ukhama yatxatatarakiw. Jilata, walikpuni purt'antaxa wakichäwiru. Kamisaki jilata Edwin, arumt'asiñäni, ukhama uñt'anirakarusa arumt'arakiñäni, kunas askïkipan sasinawa jallallt'atarakïta. Kamisaki. Jallallakïpanay, walikpuni purt'antax sasina juparusa katuqt'añäni. Jiwasampi jikxatasirakiwa yaqha jawillt'ata, jupampiwa aruskipt'arakiñäni, Fernando Balboa, jupaxa lingüista, ukhama irptirakiwa. Hermano, bienvenido al programa Identidades. Muy bienvenido a ti, gracias por la oportunidad de brindarnos para poder nosotros dar conocimiento a la sociedad sobre nuestro evento, ¿no? El 9.º Congreso de Lingüística e Idiomas de la UPEA, ¿no? Para lo cual invitamos a toda la comunidad que se haga presente, al igual de, sabemos que tenemos muchas personas tal vez con investigaciones, con trabajos inéditos, que tal vez quisiera mostrarlos, también están invitados a poder presentar estas temáticas, ¿no? Como han visto en nuestro afiche tenemos varias corrientes y diversos, digamos, elementos con los cuales podemos trabajar nosotros, la lingüística. Así es, ¿no? Ukhamapuniskiwa, jurata marka markachirinaka, ukhamaxa jank'akipuni aruskipt'añäni aka 90 kuti Congreso Nacional de Lingüística e Idiomas, aka Universidad Pública del Alto tuqinawa jupanakaxa wakt'ayawayapxaraki, ukhamata jumanaka kunaymani amtanak tuqi amuykipäwixa utjayapataki. Jilata José Luis, jichhakucha, kuna amtampis wakt'ayawayapxta, kuna pachata phaxsit, kuna uruta, kuna ururusa apasiri, uka tuqi yatiyañäni. Walikiwa, khitinakatix aymar aru tuqit yaticht'askapxi, qillqt'askapxi, jupanakaruwa jawillt'ataraki, ukhamsaniw aymarakïsan, yaqha arunakatsa, niyawa akaxa 7 phaxsina, 25 uruta, 30 urukama, pusi uruwa, aka mathapïwinxa kunaymani amuyunakatsa aruskipt'atäni, inas machaq yatxatäwinakachi, inasa yatxatäwinakansa, yatichäwinakansa, kuna machaqa amuyunakas uñstarakchi, ukanak uñst'ayapxani, ¿no? Niyawa, ni llätunkiri mathapïwix sapa marawa, aka Universidad Pública del Alto uksa tuqitxa lingüística idioma tuqit taqi uraq aka markpacharu jawillt'ataski, ukhamaraki anqax markankirinakas khitinakaxa ya laxra tuqit yatxatatapchi, jupanakaru jawillt'askapxarakta, ¿no? Ukaxa sapa mara kunjamsa, jach'a yatiqañ utanakaxa yatxatäwxa sarantayaski, uka uñast'ayañatakiwa sapa mara aka mä kuti mä mathapïwixa wakt'ayta, niya llätunkiri inqaptwa. Ya, 90 kuti apasxarix, ¿no? Kuna amtanakasa yatichasiwayäri, ukaya uñt'ayasiwayäri, kunanakatsa jumanakaxa aka jach'a mathapïwinxa aruskipawayapxäta. Nayraqata chiqpachansa uka yatichäwi tuqita, ¿no? Lingüística aplicada, lingüística investigación, lingüística y turismo, lingüística forense, lingüística clínica, ukatxa hasta yaqha kasta amtanakamp. Kunaxay laxranakamp, kunaxa arunakampi jach'añchañax wakischispa, ukanaka tuqit uñt'ayaña wakisix, ¿no? Ukaxa sapa mayniwa jakäwipansa, saräwipansaniw, yatxatatanakanpunix uñast'ayir jutkarakspata. Khitinakatixas arunakapsa jach'añchañ munapxi, saräwinakapsa walipun jach'añchayapxi, ukanakas jutapxa taqiniw jawillt'atapxaniw, lingüistas ukhamañakïkaspata, ukasti yaqha yatxatatanakasa jutarakispawa aksa tuqir uñast'ayirixa. Jallallakïpanay jilata José Luis, ukhamaxa jutiri 27 uruta, 30 urukama, aka sata septiembre phaxsinwa jupanakaxa aka jach'a congreso mathapïwixa apapxarakïni, ukhamax marka markachirinaka purt'apxañäniya, ukhamata amuyunaka, amtanaka ist'añataki, ukhamaraki aruskipt'añataki, ukhamatwa askinjama arunakasaru sartayaw ch'amanchäwixa utjäni sasinaw jilata José Luis jupasa arst'awiraki. Hermano Fernando, ¿quiénes pueden participar y qué temática se va a conversar en este congreso? Bueno, mi estimado Edwin, tenemos varios ejes temáticos, los cuales, como lo comentaba el licenciado acá, tenemos como lingüística aplicada, lingüística teórica, lingüística forense, lingüística computacional, entre otras, ¿no? Todas dirigidas a la novedad de las lenguas, ¿no? No solamente también nosotros nos abocamos a una lengua, ¿no? Tenemos una diversidad amplia y esa diversidad también la tenemos que reconocer y explotar de alguna forma con las investigaciones, ¿no? En ese sentido, invitamos a las personas que nos escuchen allá a lo lejos, en tierras orientales, qué sé yo, en el Chaco, en el norte de Bolivia, etcétera, que tuvieran algunas investigaciones sobre lenguas originarias de sus regiones, pues están invitados también a hacernos partícipes. Para ello, como hemos podido mostrar en nuestros afiches, tenemos las direcciones, los contactos, entonces están invitados a ustedes poder contactarse con nosotros y poder nosotros darles un espacio para que difundamos también ese conocimiento, ¿no? Porque nuestra Bolivia es diversa y tenemos mucho que explotar también, ¿no? Invitar a la gente del exterior, igual, no nos cerramos simplemente a lo boliviano, también tenemos que ver al mundo y el mundo también es diverso. Y en ese sentido, los invito a personalidades, a investigadores que están fuera de Bolivia, también a ser parte de este congreso, ¿no? Y a ayudarnos al crecimiento y fortalecimiento de las lenguas en toda su extensión. Llakipxaray ukhamatawa, marka markachirinaka, ukhamaxa, jumanakax yatxaptawa, ukhamatarakatwa aruskipawayapxari, jumanakaru yatichäwisa utjawayarakiri. Jilata José Luis, ukhamaxa, kawkhansa, kuna phaxsita, kuna uruta, kuna urukamasa qillqantayasipxaspa, qawqhas chaninisa, uka tuqi qhanañcht'arakiñäni. Walikiwa, ¿no? Aka jach'a mathapiwinaka wakt'ayañatakixa kunayman yänakarakipuy munasix, ¿no? Hasta yatxatanakar jawillt'aña, kuna hasta laphinak luqtäwinakats limst'añatakis munataw, ukatakipiw qawqhi qillqantäwinakas mayt'atarakixa. Niyaw aka 8 urukama aka 7 phaxsinxa, 8 de septiembre, sistan uka urukamawa iraqt'atäni, ¿no? Khitinakatixa chiqappachi jawst'apxaspa, qillqant'asipxaspaxa, niya yatiqirinakatakix 8000, ukatxa yatichirinakatakisti 120niniw. Ukata, uka patxarusta hasta mathapiw urukamaxa, yasta mä irxattatakïxanipi ukarakipi, niyawa 120niwa yatiqirinakatakixa, ukat khitinakix yatxatatäxapxixa, o profesionales sistan jupanakatakixa, 150niw chanipax, uka puspach uru chikachasiñataki, ukatxa ukan kunaymani luqtanakax luqt'atäskan jupanakaxa, kuna hasta refrigerio uka manq'añanakas taqi jupanakataki, ukatakiwa, uka chaninakaxa mayitarakix qillqt'asipxañapataki, ¿no? Janiw kunas, ukham inakipuniraki kunas wakt'ayaskarakchitix, kunas munasipuni ukataki ukham uka qillqantäwinakas mayitäskaraki. Ukhamapuniskiw jilata José Luis, aka chikanchasawayapxan aka mathapiwinxa jupanakar inasa luqtäwinakax utjawaychini, uka tuqixa kunjamasa wakt'ayasaway. Chiqapunisa, khitinakatix akar chikachasinipxanixa, ukhama luqtäwi certificado ukhamawa, uka mathapiwir jikisipxa, chikachasipxatatxa, luqtatarakïnix. Khitinakatix uñacht'ayir jutani, jupanakax expositor ukhamaraki, ukampirusa, uka luqtäwixa, aka ura markpachan suma uñt'atapi, jupanakax hasta yatxatäwipatsa suma uñt'ayasiñatakiw, ukanakas luqtatarakïnix, ¿no? Ukhamaw jilata. Kawkharakatsa arst'irinakax purt'anipxani, inas jawillt'awayapxsna jumanakaxa, jilata José Luis. No, chiqansa niyawa kawkhantix aka lingüística tuqi yatxatäwix utjixa, ukanakampix niyawa jawillt'atäxaraki, niyawa uñt'atan ukaxa Universidad Mayor de San Andrés, Tomás Frías, ukatxa Uyuni, ukatxa Tomás Frías Uyuni, ukatxa Cochabamba, San Simón, ukatxa Tarija tuqinxa, ukatxa lingüística filológica, uka Gabriel René Moreno, uksanakaruwi hasta nayraqatpacha jawillt'ata, jupanakaw arunakamp chikanchasipxi, ukatxa yaqha yatiqañ utanakat jutapxarakini uka Escuela de Formación de Maestros, ukaxa khitinakatixa aymar yatichäwinkapxi, jan uka inglés arunak yatichäwinkapxixa, ukatxa Radio San Gabriel, organizaciones sociales, ka Uru Iruitos, Uru Uchipayas, jupanakamp nayraqatpacha aruskipt'ataraki, jupanakax chikachasipxañapataki. Chiqpachansa, taqpach arunakax utjki aka uraqisanxa, aka markasanxa, ukanaka uñacht'ayañatakiw jawillt'atäskaraki. Jallallakipxaray, marka markachirinaka, jumax chikanchasipxañäni, jawilla, jawilla, sasinaw jumanakaru saritapxarakta, qillqant'ayasipxañäni, sasinawa, aksa tuqitpachasa achikt'atäpxarakta. Hermano Fernando, ¿dónde se pueden inscribir y cuáles son los contactos a los que les pueden llamar los hermanos y las hermanas que nos ven en esta mañana? Muchas gracias. Sí, pueden dirigirse al Instituto de Investigaciones Lingüísticas, que está ubicado en la Universidad Pública del Alto, o en todo caso también comunicarse con los teléfonos que tenemos en nuestro póster, ¿no? Entonces, por favor, vamos a dejar el contacto para que lo puedan colocar tal vez. Así es. Y nosotros estamos, pues, este, a la espera de los contactos, de las llamadas, de las curiosidades, por favor. Recordarles también que tenemos, bueno, ya lo ha dicho José Luis, pero voy a aclarar tal vez los costos un poquito, ¿no? Son bien accesibles para nuestra sociedad, entonces, y todavía tenemos la, como vamos a decir, como una cierta promoción de que si se van a registrar antes del 8 de septiembre, hay un descuento, ¿no? Entonces, la idea es que todos participen, por favor. Así es, hermano. Muchas gracias. Ukhapuniskiw marka markachirak, ukhamaxa chikañcht'asipxañäni sasinsa mayampi jumanakaru jawillt'aritapxtawa, 90 kuti Congreso Nacional de Lingüística e Idiomas tuqiwa apawayapxani jupanakaxa aka Universidad Pública de El Alto tuqina. Ukhamarunakampi aka wakichäw tukuyañäni, nakampixa yaqha urukamaya, jikisiñkama.